အခုလာမယ့်ဩဂတ်လ9ရက်နေ့2021မှာအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုရောက်ရှိနေတဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်အားလုံးကမြန်မာပြည်ရဲ့တခုတည်းသောဆိုးဝါးဖြစ်တဲ့အမျိုးသားညီညွတ်ဆိုးဝါးကိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ထောက်ခံတဲ့လူလူလှူရှားမှုတရက်ကိုကျင်းပပါမယ်။ဒီပြင်အဲ့ဒီနေ့မှာပဲဩဂတ်လ10ရက်ကဗမာပြည်ရဲ့ရှစ်လေးလုံး33မြောက်လူလူလှူရှားမှုဖြစ်ပါတယ်။ဆက်နောက်တိုင်းတဲ့အခါမှာဥကြုံမိုးထွန်းကကျွန်တော်တို့ဒီမိုးစင်အားစုတွေဘက်ကိုရက်တီလိုက်ပါတယ်။သူ့ရဲ့ရက်တီမှုကကျွန်တော်တို့တော်လန်ရေးအတွက်အင်မတန်မှအားတက်စရာဖြစ်သလိုတရားဝင်မှုဖြစ်စေခဲ့ပါတယ်။ကုလသမဂ္ဂရဲ့မြန်မာတမ်မကြီးဥကြုံမိုးထွန်းရဲ့ရာထူးနေရာကစတင်မလာ17မှာကုန်ဆုံးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့စစ်ကောင်စီဘက်ကလည်းအကျိတ်
ဆိုရဲကုလသမဂ္ဂဆရာတန်မဲကြီးဦးကျော်မိုးထွန်းကကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူရဲ့ကိုယ်စားလှယ်လားကုလသမဂ္ဂကစောပြတ်ပေးဖို့အချိန်စတင်ပါလားမှာကြောက်လာတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာပြည်မှာဆက်ကတေးခဲ့တဲ့ဗိုလ်ချုပ်မွေးမြောက်လိုက်ပါဝင်စစ်ကောင်စီအဖွဲ့ဝင်တွေတို့ရဲ့မိသားစုဝင်တွေကိုစီးပွားရေးကတန်းခတ်ပြုလုပ်ဖို့ဘရိတ်ကန်ပြည်တော်စုမှာဥပဒေမူကြမ်းအသစ်တစ်ခုတင်သွင်းဖို့
Garo, New York Muga, Democratic Congressman, Gregory Meek Pipare. The Burma Session Bea Sui, Myanmar Bima Shire, Civil Disobedience Movement, Syrian Movement, through a Taku Bugu Dre, Sit Anna De Sikonsi Gonzo Nego, Sibai Peso, Diga Udibio, Losoma Pipa. Piduru, yet, Natana say, you got winning, you check canare. Pirazu Ludo goes up, you go, Missia Bechani Pobolare, and Mutan Yuni Sua, National Unity Government, who, Myanmar B. Yet, Taku Dido. Pidu soa, pide, pide, tue, American soa, ne, genoe, Yamabidu, soa, pitime, people, early Mujan and Matevido, Tesua people, general Dazu Tavare. Eraga, yeji de Cheba. They be general Tabi Dazu Raga, early beer, Matabio, Pijinaga. 1 billion, 9 months at all. Tons and Sujia dima, American soa, my attack about a sana, but they ain't here. Pidu soa, and weba, ain't we go, general, sana is in it, tona ye, gala, twima. Tiga Nina Yadare Gulu Kobe Lunari, humanitarian assistant, Dima, a tombubu, Lulansaya, Takubu, Kesarima, tombubu, tre, any tender town, tombubu, treba, Generua, Pudre Tausuma, Pipari. Tajamulo, Dilo Shamuju, American Bironzuma, Shire, Myanmar Midazu, Aloa, A Lonjo, the Umajan, Layabi, Abibu, Luabari. Below Yejilazo, Siana, Senegu, Mitch Chopune, Bamabi, Democracy, Leon, Bianabu. Lulu Gondon in Lumiopo, Soa, Poetidi Gondon in Lumiopune, Nangena Aru Lumiopo, Bamabia Purism, Pipene, Yenya Yadavo, Bamabia Kopik Kinsene, Nangan Kupilavo, Pidu Bidari, Yenzabu Yavo, Yejibare, the Jamal Pidu Bida, Tao Chinzi, Suba Usa Mune, the U Chinzi Tao in Mune. Washington is in Machiba, a boy Pipare. Tipuo, Alu Teapu, Liza Pijabare, Lilizada Panjabare.